Bienvenue à Sir Ugwens Adoration, où la prière n'est pas seulement dite, elle est déclarée. Ici, chaque psaume devient une épée, chaque verset un bouclier et chaque mot un décret de victoire. Sur cette chaîne, nous ne fuyons pas les batailles, nous les combattons par l'adoration, par la foi et par le feu du Saint-Esprit. Chaque vidéo que vous trouverez ici est un champ de bataille spirituel où les chaînes se brisent, les malédictions se dissolvent et la justice de Dieu est libérée sur votre vie. Que vous soyez confrontés à la persécution, à de fausses accusations ou à des attaques spirituelles invisibles, ces prières vous élèveront vers une protection divine et un triomphe surnaturel. Alors, ouvrez votre cœur, préparez votre esprit et entrez dans cette atmosphère de délivrance. Car à Sir Ugwens Adoration, nous ne prions pas seulement pour la paix, nous proclamons la victoire. Le psaume chapitre 35 n'est pas seulement un chant, c'est une arme spirituelle. C'est le cri de ceux qui sont persécutés, le décret de ceux qui sont opprimés et l'épée de ceux qui ont besoin de justice. Lorsque nous le déclarons, les cieux s'ébranlent, les ennemis tombent dans leur propre piège, les malédictions sont brisées et la sorcellerie est détruite. Ce soir, nous déclarerons le psaume chapitre 35 cette fois. Ce faisant, les chaînes se briseront, les armées angéliques se lèveront et la justice de Dieu sera libérée sur votre vie. Ce n'est pas seulement une prière, c'est un combat spirituel. Justice de Dieu, combat pour moi. Ô Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combat ceux qui me combattent. Prends le bouclier et la targe, et lève-toi à mon secours. Psaume chapitre 35, versets 1 à 2. Père, ce soir je viens devant toi avec le psaume chapitre 35 dans mes mains, sur mes lèvres et dans mon cœur. Ce psaume n'est pas seulement de la poésie, c'est un décret de justice. C'est le cri d'un guerrier entouré d'ennemis, mais confiant que le Dieu des cieux combat ses batailles. Seigneur, je lève ce psaume comme une épée et je déclare, ô Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combat ceux qui me combattent. Seigneur, tu es le juge justé. Tu vois chaque fausse parole, chaque action injuste, chaque stratagème formé en secret. Je présente ma cause devant toi, non pour me plaindre, mais pour décréter, non pour pleurer, mais pour combattre. Pour chaque ennemi qui se lève pour me détruire, lève-toi contre lui. Pour chaque persécuteur qui répand des mensonges, fais taire sa voix. Pour chaque main qui tend des pièges, qu'ils y tombent eux-mêmes. Pour chaque esprit qui conspire dans les ténèbres, que ta lumière les expose. Père, ma bataille n'est pas contre la chair et le sang, mais contre les principautés, les puissances et les dominateurs des ténèbres. Ce soir, j'appelle le Dieu des armées. Combat pour moi. Le Seigneur David cria, prends le bouclier et la targe et lève-toi à mon secours. Ce soir, je demande la même chose. Revêt ton armure, tire ton épée, marche sur le champ de bataille de ma vie, que les cieux tremblent à ton commandement. Sois mon bouclier contre les accusations. Sois ma targe contre les malédictions. Sois mon épée contre la sorcellerie. Sois ma forteresse
contre la persécution. Père, que l'ennemi sache que je ne combats pas seul. Le lion de Juda rugit sur mes ennemis. Le Seigneur des armées mène les armées du ciel à ma défense. Seigneur, mes ennemis sont nombreux. Certains sont visibles. Des personnes qui en viennent, calomnient et attaquent. D'autres sont invisibles. Esprit de sorcellerie, malédiction, paroles prononcées dans la nuit. Mais qu'ils soient visibles ou invisibles, tous tombent sous ton jugement. Expose les mensonges prononcés en secret. Révèle les pièges tendus dans l'obscurité. Démasque les déguisements des faux amis. Mets en lumière chaque plan caché par l'ennemi. Père, je déclare que l'ennemi n'avancera pas sans être vu. Chaque flèche cachée sera découverte. Chaque complot secret sera révélé. Chaque plan déguisé sera démantelé par le feu de ton esprit. Seigneur, la persécution épuise l'âme. Les fausses accusations transpercent comme des flèches. La trahison blesse profondément. Mais je refuse d'être brisé par ces armes. Là où ils planifient ma défaite, tu planifies ma victoire. Là où ils conçoivent la honte, tu libères l'honneur. Là où ils respirent la haine, tu répands l'amour. Là où ils cherchent à me faire taire, tu amplifies ma voix. Père, je remets mes persécuteurs entre tes mains. Je ne cherche pas la vengeance, mais je réclame la justice. Car la vengeance t'appartient, Seigneur, et tu rétribues avec justice. Le Seigneur combat ceux qui me combattent. Mes ennemis sont dispersés, exposés et réduits au silence. Aucune fausse parole ne peut prospérer contre moi. Je suis protégé par l'armure de Dieu. La justice est libérée sur ma vie. Je marche dans la victoire, non dans la défaite. Père, je scelle cette première répétition du psaume chapitre 35 déclarant « La bataille n'est pas la mienne, mais la tienne. Tu combats mes ennemis. Tu fais taire mes persécuteurs. Tu détruis chaque plan caché. » Seigneur, je me lève de cette prière sans crainte parce que le ciel combat pour moi au puissant nom de Jésus-Christ. Amen. Qu'ils soient confondus et couverts de honte, ceux qui en veulent à mon âme. Qu'ils reculent et soient confondus, ceux qui méditent mon malheur. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent et que l'ange de l'Éternel les chasse. Psaume chapitre 35, versets 4 à 5. Père, je viens de nouveau devant toi avec le psaume chapitre 35 sur mes lèvres. Cette fois, je me lève pour déclarer la guerre à chaque malédiction, chaque sortilège, chaque enchantement, chaque parole prononcée dans les ténèbres. Ta parole dit que ceux qui méditent mon malheur seront confondus et que l'ange de l'Éternel les chassera. Seigneur, je décrète ce soir que toute œuvre de sorcellerie est détruite, toute malédiction est brisée et toute mission démoniaque est annulée au nom de Jésus. Seigneur, la sorcellerie est une arme de l'ennemi utilisée pour lier, confondre, opprimer, mais aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Chaque bougie allumée contre mon nom, éteinte par le feu du ciel, chaque parole prononcée dans des rituels, réduite au silence par le sang de Jésus, chaque sortilège écrit contre ma destinée, effacé par ta main, chaque autel érigé contre moi, renversé par les armées angéliques. Père, que la sorcellerie revienne à vide, que la puissance des ténèbres soit dispersée comme la paille devant le vent. Que la confusion s'abatte sur ceux qui conspirent contre moi.
Seigneur, beaucoup de paroles ont été prononcées pour me maudire. Paroles d'envie, paroles de haine, paroles de mort, mais je me lève pour les annuler. Malédiction sur ma santé brisée, malédiction sur mes finances brisées, malédiction sur ma famille brisée, malédiction sur mon avenir brisé. Ta parole dit que Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous. Galates chapitre 3, verset 13. Père, je déclare que je suis racheté. Je suis libre. Je ne suis pas maudit. Seigneur, le psaume chapitre 35 dit, l'ange de l'Éternel les chasse. Ce soir, je demande, libère tes anges de guerre, des anges avec des épées de feu pour briser les chaînes, des anges de lumière pour disperser les ténèbres, des anges de jugement pour faire taire les malédictions, des anges de délivrance pour garder ma famille. Père, que l'ange de l'Éternel poursuive ceux qui ne se repentiront pas, qu'ils trébuchent dans leur propre piège, que leurs stratagèmes s'effondrent, que leur malédiction retombe sur eux. Seigneur, la sorcellerie tente souvent de lier les destinées avec des chaînes invisibles. Mais ce soir, je décrète que chaque chaîne est brisée. Chaîne de délai brisée. Chaîne de confusion détruite. Chaîne de peur coupée. Chaîne d'échec brisée pour toujours. Père, je ne marcherai pas lié. Je ne vivrai pas sous l'oppression. Je ne serai pas attaché aux paroles prononcées contre moi. Je suis libre parce que celui que le Fils a franchi est réellement libre. Toute œuvre de sorcellerie est détruite. Toute malédiction sur ma vie est brisée. L'ange de l'Éternel chasse mes ennemis. Les chaînes d'oppression sont brisées. Je suis racheté, libre et victorieux. Père, je scelle cette deuxième répétition du psaume chapitre 35 déclarant « Aucune sorcellerie ne peut me lier, aucune malédiction ne peut m'atteindre, aucun plan des ténèbres ne peut réussir contre moi. Le sang de Jésus me couvre, la parole de Dieu me défend et l'ange de l'Éternel combat pour moi au puissant nom de Jésus-Christ. » Amen. Que leur chemin soit ténébreux et glissant et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont caché leur filet dans une fosse qu'ils ont creusée sans cause pour mon âme. Que la destruction s'abatte sur lui à l'improviste et que le filet qu'il a caché le prenne, qu'il y tombe lui-même dans cette destruction. Psaume chapitre 35, versets 6 à 8. Père, je lève le psaume chapitre 35 une fois de plus. Et ce soir, je prie pour la confusion dans le camp de mes ennemis. Ta parole déclare que ceux qui creusent des fosses pour moi y tomberont. Ceux qui tendent des filets pour mon âme seront pris dans leur propre piège. Père, je décrète que chaque plan ennemi est inversé. Chaque stratégie démoniaque est retournée et chaque malédiction est renvoyée à l'expéditeur. Seigneur, les ennemis se rassemblent, ils complotent, ils chuchotent, ils tendent des pièges, mais ta main disperse leur unité. Là où ils s'accordent pour le mal, que la confusion brise leurs liens, qu'ils se disputent entre eux, que leurs mensonges se contredisent, que leurs plans s'effondrent sous la division, que leur unité soit brisée par la confusion. Père, comme tu l'as fait avec les armées dans les Écritures, que l'ennemi se détruise par sa propre main,
Seigneur, les pièges n'ont pas été faits pour moi, mais pour eux-mêmes. Je décrète ce soir, chaque fosse creusée, le creuseur y tombe. Chaque piège tendu, le poseur est pris. Chaque malédiction prononcée, le locuteur la porte. Chaque arme forgée, l'utilisateur est frappé. Père, je ne tomberai pas dans leur filet parce que tu me lèves au-dessus des plans des hommes. Seigneur, le psaume chapitre 35 dit que leur chemin soit ténébreux et glissant. Ce soir, je déclare que la route de mes ennemis est assombrie. Leurs pas sont glissants. Leur direction est confuse. Leur force est gaspillée. Père, que chaque poursuite de l'ennemi échoue, qu'ils perdent leur chemin, que leur stratégie s'écroule, que leurs efforts s'effondrent. Seigneur, le psaume déclare que l'ange de l'Éternel les poursuive. Ce soir, j'appelle les armées angéliques, chasse mes ennemis jour et nuit, sème la confusion dans leur camp, disperse leur force, détruit leur unité. Père, que la puissance angélique démantèle tout rassemblement des ténèbres contre moi. Mes ennemis tombent dans leur propre piège. Leur chemin est ténébreux et glissant. La confusion remplit le camp des méchants. L'ange de l'Éternel les chasse. Aucun plan contre moi ne peut réussir. Père, je scelle cette troisième répétition du psaume chapitre 35 déclarant « La confusion règne dans le camp de mes ennemis, leurs pièges deviennent leur tombe, leurs paroles deviennent leur jugement, leurs plans deviennent leur destruction. Je suis caché en toi, protégé et victorieux au puissant nom de Jésus-Christ. Amen. Et mon âme sera joyeuse en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi, toi qui délivres le pauvre de celui qui est plus fort que lui, le pauvre et le malheureux de celui qui le pille. Psaume chapitre 35, verset 9 a dit, Père, je viens devant toi une fois de plus, avec le psaume chapitre 35 comme mon cri de guerre. Ta parole déclare que tu délivres le pauvre et le malheureux de ceux qui sont trop forts pour eux. Seigneur, j'admets que par moi-même, je suis faible. Par moi-même, je ne peux pas combattre ces batailles. Mais ce soir, je me réjouis parce que ma force n'est pas en moi, mais en toi. Tu es mon libérateur, mon défenseur, mon refuge. Seigneur, je confronte les esprits qui ont cherché à m'opprimer. Esprit de peur, de lourdeur, de dépression, d'anxiété et de confusion. Esprit de sorcellerie qui ont essayé d'obscurcir mon esprit et de voler ma joie. Esprit de peur lié et chassé. Esprit de lourdeur enlevé par l'huile de joie. Esprit d'anxiété réduit au silence par ta paix. Esprit de confusion détruit par ta vérité. Père, je déclare que je ne suis plus prisonnier. Chaque chaîne est brisée. Chaque oppression est anéantie. Chaque joug est détruit par l'onction. Seigneur, l'oppression n'est pas seulement spirituelle. Elle attaque l'âme, le cœur et les émotions. Ce soir, je t'expose chaque blessure. Guéris les blessures de la trahison. Guéris les cicatrices du rejet. Guéris la douleur des fausses accusations. Guéris la lourdeur de la solitude. Père,
Que mon cœur se réjouisse de nouveau. Restaure mes émotions. Remplace la tristesse par la joie, le désespoir par l'espérance, l'amertume par la paix, la peur par l'audace. Seigneur, David a dit, qui est comme toi, délivrant le pauvre de celui qui est trop fort pour lui. Ce soir, je répète les mêmes paroles. Il n'y a personne comme toi. Quand la bataille est plus grande que moi, tu combats pour moi. Quand l'ennemi est plus fort que moi, tu le vains. Quand l'oppression est plus lourde que moi, tu la soulèves. Tu es plus fort que mes peurs. Tu es plus fort que mes oppresseurs. Tu es plus fort que mes ennemis. Tu es plus fort que mon passé. Père, laisse-moi vivre dans cette vérité. Je suis délivré. Je suis libre. Je suis restauré. Mon âme se réjouit du salut de l'Éternel. Je suis délivré de ceux qui sont trop forts pour moi. Chaque esprit de peur, de lourdeur et de confusion est brisé. Mes émotions sont guéries et restaurées. Je vis libre, joyeux et sans peur en Christ. Père, je scelle cette 4e répétition du psaume chapitre 35 déclarant « Je suis libre en esprit, libre en âme et libre en corps. Aucune oppression ne peut me contrôler. Aucune blessure ne peut me lier. Aucun ennemi ne peut me vaincre. Ma joie est restaurée. Ma paix est renouvelée. Et ma force se trouve dans le Seigneur qui me délivre. Au puissant nom de Jésus-Christ. Amen. Des témoins violents se lèvent. Ils m'interrogent sur des choses que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien, à la douleur de mon âme. Psaume chapitre 35, versets 11 à 12. Père, une fois de plus, je lève le psaume chapitre 35 dans ma prière et je crie pour la justice contre les fausses accusations. Seigneur, tu vois les bouches qui prononcent des mensonges, les langues qui tordent la vérité, les voix qui maudissent ce que tu as béni. Ce soir, je déclare que chaque fausse parole tombe impuissante, chaque malédiction est brisée et chaque accusation est réduite au silence en présence du juge. Seigneur, David cria que des témoins violents se levaient contre lui. Je connais cette douleur, le dard des mensonges, la lourdeur de la calomnie, la trahison des paroles, mais ce soir, je refuse de laisser leurs paroles me définir. Chaque fausse accusation réduite au silence, chaque parole tordue exposée, chaque calomnie jugée par la vérité, chaque faux témoin confondu. Père, que ta justice parle plus fort que leurs mensonges. Seigneur, les paroles portent du pouvoir. Malédiction, commérage, envie, sorcellerie, mais ta parole porte un pouvoir plus grand. Ce soir, j'annule chaque parole prononcée contre ma vie qui ne venait pas de toi. Parole de maladie annulée, parole d'échec brisé, parole de pauvreté réduite au silence, parole de destruction renversée. Père, que chaque malédiction revienne à vide. Que chaque mauvaise parole tombe à terre. Que chaque décret négatif soit remplacé par tes promesses. Seigneur, tu es mon avocat, mon défenseur, mon juge. Quand d'autres accusent, tu justifies. Quand d'autres condamnent, tu pardonnes. Quand d'autres maudissent, tu bénis.
Je ne suis pas défini par les mensonges des gens. Je ne suis pas lié par les malédictions de l'ennemi. Je suis justifié par le sang de Jésus. Je suis défendu par la parole de Dieu. Père, que ma vie soit un témoignage qu'aucune accusation ne peut prospérer contre un enfant de Dieu. Seigneur, la calomnie blesse profondément, mais tu guéris. Les mensonges se répandent vite, mais tu les fais taire. Les accusations s'élèvent comme des flèches, mais tu les brises. Là où ils ont parlé du mal, libère le bien. Là où ils ont planifié la honte, libère l'honneur. Là où ils ont diminué, tu élèves. Là où ils ont essayé d'enterrer, tu as fait lever. Père, que ceux qui se sont moqués voient la puissance de ta main. Que ceux qui ont menti témoignent de la vérité que tu établis. Toute fausse accusation est réduite au silence. Chaque malédiction est annulée par le sang de Jésus. Aucune parole de destruction ne peut prospérer contre moi. L'Éternel est mon défenseur et mon juge. Je suis béni, honoré et justifié en Christ. Père, je scelle cette 5e répétition du psaume chapitre 35 déclarant « Aucune accusation n'a de pouvoir sur moi, aucune malédiction ne peut me lier, aucune calomnie ne peut me nuire. Le sang de Jésus me justifie, la parole de Dieu me défend et l'Esprit de l'Éternel me rend justice au puissant nom de Jésus-Christ. Amen. Ils me rendent le mal pour le bien, à la douleur de mon âme. Moi, quand ils étaient malades, mon vêtement était un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne, et ma prière revenait dans mon sein. Psaume chapitre 35, versets 12 à 13. Père, je lève le psaume chapitre 35 une fois de plus comme un décret de guerre. Souvent, Seigneur, les batailles que je livre sont invisibles, des attaques qui ne viennent pas de mains humaines, mais d'esprits des ténèbres, des ennemis que je ne peux voir, des voix que je ne peux entendre, des flèches que je ne peux tracer. Pourtant, toi, Seigneur, tu vois tout. Tu découvres l'invisible. Tu exposes le caché. Tu démantèles ce que l'ennemi essaie de dissimuler. Ce soir, je me lève en prière déclarant que chaque persécution cachée est exposée. Chaque attaque invisible est détruite et chaque ennemi invisible est vaincu au nom de Jésus. Seigneur, il y a des ennemis qui sourient le jour, mais maudissent la nuit. Des esprits qui marchent invisibles, mais laissent des marques d'oppression. Des paroles prononcées en silence, mais ressenties dans mon âme. Mais ce soir, je me lève contre eux. Chaque esprit de jalousie réduit au silence. Chaque malédiction cachée détruite. Chaque main invisible de sorcellerie coupée. Chaque attaque secrète révélée et renversée. Père, entoure-moi de feu afin qu'aucune flèche invisible ne puisse me transpercer. Seigneur, le psalmiste cria que le mal lui était rendu pour le bien. Je connais cette douleur. Bénis et être maudit en retour. S'aimer l'amour et récolter la haine. Mais ce soir, je refuse d'être écrasé par l'injustice. Chaque complot secret annulé. Chaque rituel occulte brisé. Chaque programme caché démantelé. Chaque ombre des ténèbres consumée par le feu. Père, que chaque pratique occulte dirigée contre moi s'effondre. Que les ténèbres qu'ils invoquent deviennent leur propre piège. Seigneur, tu es le Dieu
qui voit en secret. Aucune obscurité ne se cache de toi. Aucun plan n'est trop caché. Aucun murmure n'est trop bas. Ce soir, je demande, expose tout ce qui devait rester invisible. Révèle les faux amis. Révèle les ennemis cachés. Révèle les pièges secrets. Révèle les chaînes invisibles. Père, ce que l'ennemi essaie de dissimuler, tu le mets en lumière. Ce qu'il planifie en secret, tu l'annonces ouvertement. Seigneur, ce que je ne peux voir, tu m'en gardes. Ce que je ne sais pas, tu me défends contre. Ce que je ne peux combattre, tu combats pour moi. Protège-moi des maladies inconnues. Protège-moi des accidents invisibles. Protège-moi des ennemis invisibles. Protège-moi des embuscades spirituelles. Père, je me repose dans cette vérité. Même ce qui m'est caché ne t'est pas caché. Chaque attaque invisible est détruite. Chaque ennemi caché est exposé. Chaque rituel occulte est brisé. Je suis entouré de feu et couvert par des anges. L'Éternel révèle ce qui est caché et me défend de l'invisible. Père, je scelle cette 6e répétition du psaume chapitre 35, déclarant: Je suis intouchable aux ennemis invisibles, incassable sous les attaques cachées, inébranlable face au complot occulte. Ce que je ne peux voir, tu l'exposes. Ce que je ne peux combattre, tu combats pour moi. Ma victoire est certaine parce que mon défenseur est le Seigneur des armées. Au puissant nom de Jésus-Christ. Amen. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu? Délivre mon âme de leur destruction, ma précieuse vie des lions. Je te rendrai grâce dans la grande assemblée. Je te louerai parmi un peuple nombreux. Psaume chapitre 35, versets 17 à 18. Père, je lève le psaume chapitre 35 de nouveau ce soir. Mais maintenant, je t'apporte non seulement moi-même, mais ma famille et ma maisonnée. Seigneur, tu vois chaque attaque qui essaie de toucher ceux que j'aime, maladie, oppression, confusion, accident, sorcellerie et malédiction. Mais ce soir, je me tiens à la brèche déclarant, ma famille est couverte, ma maison est scellée, ma lignée est protégée par la puissance du sang de Jésus. Seigneur, ma maison n'est pas seulement des murs et un toit. C'est un sanctuaire, un lieu où ton esprit demeure. Maintenant, je plaide le sang de Jésus sur chaque porte, chaque fenêtre, chaque pièce, que les anges gardent les entrées, que la lumière remplisse chaque recoin, que la paix règne dans chaque atmosphère, que l'adoration brise chaque chaîne d'oppression. Père, aucun mal ne franchira le seuil de ma maison, aucune plaie n'approchera de ma demeure, aucun esprit des ténèbres ne reposera dans ma maison. Seigneur, je te présente chaque membre de ma famille. Couvre mes enfants de ta main. Entoure mon conjoint de ta présence. Garde mes parents par ta paix. Fortifie mes frères et sœurs par ton esprit. Père, là où l'ennemi essaie d'apporter la division, sème l'unité. Là où il essaie de planter la maladie, libère la guérison. Là où il essaie de voler la joie, répand une abondance de paix. Seigneur, je déclare que chaque malédiction générationnelle, chaque chaîne héritée, chaque attaque contre ma lignée est brisée ce soir. Malédiction de pauvreté brisée, malédiction de maladie annulée, malédiction de divorce réduite au silence.
malédiction d'échec renversée. Père, ma lignée n'est pas marquée par des malédictions, mais par l'alliance. Le sang de Jésus coule dans ma famille, brisant tout schéma de destruction et libérant la bénédiction pour les générations. Seigneur, certains de mes proches peuvent être loin de toi, marchant dans les ténèbres sous l'attaque, mais ce soir, j'intercède pour eux. Délivre-les des addictions, libère-les de la dépression, affranchis-les de la servitude occulte, attire-les dans ta lumière. Père, je déclare que aucune âme de ma famille ne sera perdue. Tu les délivreras des lions comme David l'a prié. Ma maison est un sanctuaire rempli de paix. Ma famille est couverte par le sang de Jésus. Aucune malédiction ni fléau ne peut toucher ma demeure. Les anges gardent ma maison jour et nuit. Les malédictions générationnelles sont brisées et les bénédictions sont libérées. Père, je scelle cette 7e répétition du psaume chapitre 35 déclarant: ma maison est protégée, ma famille est gardée, ma lignée est rachetée. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Aucune malédiction ne trouvera de place. Aucune attaque ne réussira. Nous sommes en sécurité sous les ailes du Tout-Puissant et victorieux par la puissance de la croix. Au puissant nom de Jésus-Christ. Amen. Que ceux qui sont mes ennemis ne se réjouissent pas injustement de moi et que ceux qui me haïssent sans cause ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent pas de paix, mais ils méditent des choses trompeuses contre ceux qui sont tranquilles dans le pays. Psaume chapitre 35, versets 19 à 20. Père, une fois de plus, je lève le psaume chapitre 35 en prière. Tu vois, Seigneur, combien de paroles ont été prononcées contre moi. Non pas des paroles de bénédiction, mais de destruction. Paroles d'envie, malédiction chuchotée en secret, décret écrit dans les ténèbres. Mais ce soir, je me lève dans l'autorité de ta parole pour déclarer que chaque mauvaise parole est annulée, chaque malédiction est brisée et chaque décret démoniaque est renversé par le sang de Jésus. Seigneur, les paroles sont des flèches. Les paroles peuvent construire ou détruire, guérir ou blesser, bénir ou maudire. Mais ta parole est plus grande que tout. Parole de haine prononcée contre moi, réduite au silence. Parole d'envie, chuchotée dans les ténèbres, effacée. Parole de moquerie, destinée à me faire honte, annulée. Parole de destruction, destinée à me nuire, renversée. Père, je me couvre de la parole de vie et je rejette chaque parole de mort. Seigneur, dans le royaume spirituel, il y a des décrets, des alliances faites dans l'obscurité, des contrats signés dans des rituels, des malédictions écrites dans le sang. Mais ce soir, par l'autorité de Jésus, je les déchire. Chaque alliance démoniaque annulée, chaque décret occulte démantelé, chaque malédiction écrite effacée, chaque parole scellée dans des rituels annulés. Père, je décrète que seule ta parole se tient sur ma vie. Seigneur, le sang de Jésus parle plus fort que les malédictions, plus fort que les accusations, plus fort que les décrets des ténèbres. Maintenant, je libère le sang de l'agneau
sur chaque parole prononcée contre moi. Le sang fait taire l'accusateur. Le sang annule chaque malédiction. Le sang efface chaque registre. Le sang proclame la liberté et la victoire. Père, je te remercie parce que aucune malédiction n'a le dernier mot, seule la croix. Seigneur, tout comme tu as transformé la malédiction de Balaam en bénédiction pour Israël, je décrète maintenant que chaque malédiction prononcée contre moi deviendra un témoignage de bénédiction. Là où ils ont parlé d'échec, je prospérerai. Là où ils ont parlé de maladie, je serai guéri. Là où ils ont parlé de honte, je serai honoré. Là où ils ont parlé de perte, j'aurai la restauration. Père, transforme chaque mauvaise parole en carburant pour mon témoignage. Chaque mauvaise parole est annulée. Chaque malédiction est brisée par le sang de Jésus. Chaque décret démoniaque est renversé. La parole de Dieu se tient au-dessus de tout. Ce qui était destiné au mal est transformé en bénédiction. Père, je scelle cette 8e répétition du psaume chapitre 35 déclarant « Les malédictions sont annulées, les paroles sont réduites au silence, les décrets sont renversés. Aucun contrat spirituel ne peut me lier, aucune parole maléfique ne peut me marquer, aucune malédiction ne peut reposer sur moi. Je vis sous la puissance du sang et je marche dans la bénédiction du Seigneur au puissant nom de Jésus-Christ. Amen. Qu'ils soient honteux et confus ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient revêtus de honte et de déshonneur ceux qui s'élèvent contre moi. Psaume chapitre 35, verset 26. Père, je viens de nouveau avec le psaume chapitre 35 comme mon bouclier et mon épée. Ce soir, je me lève pour confronter les pactes, les alliances et les ligues des ténèbres faits contre ma vie, ma famille et ma destinée. Seigneur, certaines alliances ont été prononcées dans des rituels. Certaines ont été scellées dans le sang, d'autres ont été déclarées dans la haine, mais toutes tombent sous la puissance de la croix. Je décrète ce soir que chaque pacte démoniaque est brisé, chaque alliance maléfique est détruite et chaque alliance des ténèbres est annulée par le sang de Jésus. Seigneur, les pactes des ténèbres cherchent à lier les âmes, les familles et les destinées. Mais ce soir, je déclare avec l'autorité du psaume chapitre 35 qu'ils sont brisés. Chaque pacte de sang dissous par le sang de Jésus, chaque alliance prononcée réduite au silence par la parole de Dieu, chaque alliance rituelle détruite par le feu du ciel, chaque accord générationnel annulé par la croix. Père, aucun contrat des ténèbres n'a de pouvoir sur moi. Je suis scellé uniquement par l'alliance de Christ. Seigneur, les alliances sont parfois invisibles. Accords d'envie, union de haine, partenariats formés pour apporter la destruction. Mais ce soir, je les démantèle. Chaque alliance de commérage dispersée, chaque alliance d'envie brisée, chaque alliance de sorcellerie consumée, chaque alliance de malédiction détruite. Père, que leur unité se dissolve en confusion. Seigneur, il y a une alliance qui ne peut être brisée. L'alliance du sang de Jésus. Elle est plus grande que tout pacte démoniaque, plus forte que toute alliance occulte, éternelle, au-dessus de tout rituel.
L'alliance de Christ me rachète. L'alliance de Christ me protège. L'alliance de Christ me scelle. L'alliance de Christ assure ma destinée. Père, que chaque pacte maléfique se soumette à l'alliance éternelle de la croix. Seigneur, de nombreuses familles souffrent sous des alliances faites il y a des générations. Sorcellerie, idolâtrie, sacrifice de sang, mais ce soir, je les brise sur ma lignée. Malédiction de maladie brisée, malédiction de pauvreté annulée, malédiction de servitude anéantie, malédiction d'idolâtrie réduite au silence. Père, à partir de cette nuit, ma génération marche libre sous l'alliance de Christ. Chaque pacte des ténèbres est brisé. Chaque alliance du mal est détruite. L'alliance de Christ est éternelle. Ma lignée est libérée des malédictions générationnelles. Ma destinée est scellée par le sang de Jésus. Père, je scelle cette 9e répétition du psaume chapitre 35 déclarant: chaque pacte démoniaque est annulé. Chaque alliance est dissoute. Chaque alliance du mal est anéantie. Ma seule alliance est avec Christ, scellée dans son sang éternel et inébranlable au puissant nom de Jésus-Christ. Amen. Qu'il pousse des cris de joie et se réjouissent ceux qui prennent plaisir à ma justice. Qu'ils disent sans cesse: magnifié soit l'Éternel qui prend plaisir à la prospérité de son serviteur, et ma langue parlera de ta justice et de ta louange tout le jour. Psaume chapitre 35, versets 27 à 28. Père, alors que je lève le psaume chapitre 35 une fois de plus, je déclare que c'est le moment de la victoire finale. La bataille a été longue. Les attaques ont été nombreuses. Mais ce soir, le décret du ciel est établi. Je marche dans la victoire. Mon honneur est restauré et mon témoignage est libéré devant tous. Seigneur, ta parole dit que ceux qui favorisent ma juste cause se réjouiront. Ce soir, je décrète que la saison de bataille se transforme en une saison de triomphe. Mes ennemis sont vaincus. Mes persécuteurs sont réduits au silence. Mes oppresseurs sont dispersés. Mes malédictions sont annulées. Père, cette guerre ne se termine pas dans la honte, mais dans la gloire. Non pas dans la défaite, mais dans la victoire. Seigneur, l'honneur a été volé par les mensonges, les malédictions et les attaques. Mais tu es le Dieu qui restaure. Là où ils se sont moqués, tu libères le respect. Là où ils ont honteux, tu libères l'honneur. Là où ils ont diminué, tu élèves. Là où ils ont essayé d'enterrer, tu as fait lever. Père, que mon honneur soit restauré publiquement afin que tous puissent voir la main de Dieu dans ma vie. Seigneur, David déclara que sa langue parlerait de ta justice et te louerait tout le jour. Je m'aligne sur cette parole ce soir. Je témoignerai de ta délivrance. Je déclarerai ta justice devant beaucoup. J'exalterai ton nom pour ma victoire. Je proclamerai que l'Éternel est puissant dans la bataille. Père, que ma vie soit un témoignage vivant, que le Dieu du psaume chapitre 35 combat toujours pour son peuple aujourd'hui. Seigneur, là où il y avait le deuil, libère la joie. Là où il y avait des larmes, libère le rire. Là où il y avait de la lourdeur, libère la danse. Mon esprit se réjouit dans la victoire. Ma famille célèbre la délivrance. Mes ennemis voient ma restauration. Ma langue proclame la louange sans cesse.
Père, ce n'est pas seulement ma victoire, mais une célébration de ta puissance. L'Éternel est magnifié dans ma victoire. Mon honneur est restauré en présence de tous. Mon témoignage réduira l'ennemi au silence. La joie remplace le deuil. Le rire remplace les larmes. Ma vie est la preuve que l'Éternel prend plaisir en son serviteur. Père, je scelle cette 10e répétition du psaume chapitre 35 déclarant « La guerre est gagnée, la bataille est terminée et la victoire est mienne par Christ. Mes ennemis ne sont plus, mon honneur est restauré, mon témoignage est libéré, je te louerai continuellement, car tu es le Dieu de justice, le Dieu de vengeance, et le Dieu de victoire au puissant nom de Jésus-Christ. Amen. Frères bien-aimés, sœurs bien-aimées, après avoir prié le psaume chapitre 35 7 fois, il n'y a aucun doute que le ciel a entendu ton cri. Des chaînes ont été brisées, des malédictions ont été annulées. La sorcellerie et les complots secrets ont été détruits. La confusion est entrée dans le camp de tes ennemis et la justice de Dieu a été libérée sur ta vie et ta famille. Recevez cette vérité. Vous ne quittez pas cette prière de la même manière que vous êtes entrés. Dieu a déjà décrété votre victoire. Votre honneur est en train d'être restauré. Votre nom est en train d'être rétabli. Votre avenir est en train d'être protégé. Et à partir de ce jour, vous marcherez dans la paix, l'autorité et le témoignage de la gloire de Dieu. Écoutez, la bataille a été difficile, mais vous n'êtes pas seul. Le même Dieu qui a élevé David pour vaincre les géants est le Dieu qui vous élève aujourd'hui pour conquérir les persécutions, les attaques spirituelles et les fausses accusations. La promesse est claire. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne t'inquiète pas, car je suis ton Dieu. Je te fortifierai. Je t'aiderai, je te soutiendrai par ma main droite juste. Ésaïe chapitre 40 et 1 verset 10. Alors, quelle que soit la taille de l'attaque, le poids de la persécution ou l'intensité du combat spirituel, vous êtes déjà plus que vainqueur en Christ Jésus. Si cette prière a remué votre esprit, ne partez pas en silence. Déclarez votre victoire dans les commentaires et laissez le ciel entendre votre foi. Dites-le à haute voix. La bataille n'est pas la mienne, elle est à l'Éternel. Parce que ici, à Saint-Ougwen's adoration, chaque prière est une arme, chaque parole un bouclier et chaque moment une rencontre avec la puissance de Dieu. Vous ne quittez pas cette vidéo de la même manière que vous êtes venus. Des chaînes ont été brisées, des malédictions ont été annulées, la justice de Dieu a été libérée sur votre vie et votre famille. Marchez maintenant dans la paix, la force et l'autorité divine. Avant de partir, partagez cette prière avec quelqu'un qui a besoin de délivrance aujourd'hui. Et rappelez-vous, le Dieu qui a combattu pour David combat toujours pour vous. La victoire est scellée. L'ennemi est réduit au silence. Et votre percée a déjà commencé.